Dans ce diapo, on va parler de la polarisation. Tout comme pour la diode traditionnelle, on a deux polarisations, inverse et directe. L'inverse, la LED est plus fragile qu'une diode traditionnelle, donc il faut faire attention. La polarisation directe كي تكون V inférieur à VS, la diode ما تخدمش تاني هنا ما تخدمش la LED. بصح كي تكون V supérieur à VS تخدم la diode, les électrons à la région N, les trous à la région P se recombinent. On peut dire ça d'une autre façon. Les électrons à la région N, dans la bande de conduction, و la région P, كاين un manque d'électrons. Les atomes عندهم un manque d'électrons. تسمى l'électron تاع la région N, il va tomber dans la bande de valence. كي يروح كي تريكومبينا ما هذه هي المعنى. La recombinaison تاع N مع P معناتها l'électron اللي كان في la bande de conduction في la région N غادي يروح يولي la bande de valence. وكي يدير هذا الشيء, quand il fait ça, il émet un photon. Donc la région N, les électrons تاعها sont plus rapides, c'est pour ça que la recombinaison غادي تكون قدام la jonction. هذه la dernière phrase هذه, je vous demande pas de trop la retenir parce que quand vous n'avez pas fait la théorie, ce sera difficile pour vous de l'accepter ou de vous en rappeler. ما تكثروش معها بزاف. هنا tout simplement, je voudrais insister sur le fait que le rayonnement تاع la LED, c'est un rayonnement spontané. علاش j'insiste sur ça? Parce que كاين deux sortes de rayonnement, كاين spontané, كاين stimulé. Stimulé هو اللي يفونكسيوني به laser. Laser تانيك حتى هو il émet de la lumière. بصح le phénomène اللي وقع في ال laser ماشي كيما la diode, phénomène واحد اخر يسموه l'émission stimulée ولا le rayonnement stimulé. C'est un phénomène واحد اخر, c'est une émission de photons بظاهرة أخرى. هنا l'émission de photons, c'est une émission spontanée, معناتها تلقائية. L'électron كي يجي يهود من la bande de conduction la bande de valence بصفة تلقائية تروح له شوية طاقة على شكل sous forme de lumière. Il perd de l'énergie sous forme de lumière. هذيك la lumière, c'est un photon. Donc c'est une émission تلقائية, spontanée. D'accord. كي يطلع, bon هنا je fais تانيك une remarque, كي يطلع l'électron من la bande de valence la bande de conduction, هذه يسموها absorption fondamentale. صح, d'accord. كي يكون d'accord, c'est bon. Dans ce diapositive, nous allons parler des substrats utilisés pour la fabrication des LED. C'est très important le substrat dans une LED. Avant d'entamer ce diapositive proprement dit, je veux vous expliquer ce que c'est qu'un gap. Un gap, hein, ولا ce que j'ai écrit هنا كتبته sous forme de EG, كتبت EG. EG هو le gap. C'est quoi le gap? شوفوا. Les électrons في les solides عندهم une certaine énergie. L'énergie هذيك حنا نمثلوها c'est un intervalle. إلا كانت صغيرة بزاف l'énergie هذيك يعني تكون صغيرة, ce qui fait l'électron ما يقدش يهرب من l'atome تاعه. Donc l'énergie كي تكون صغيرة كاين مجال تاع l'énergie نعتبروه صغير, énergie صغيرة، هذاك المجال نسميوه la bande de valence. وكاين مجال تاع l'énergie اللي وين تكون l'énergie نعتبروها كبيرة، وهذيك l'énergie في هذاك المجال كي تكون l'énergie تاع l'électron تنتمي من هذاك المجال يقد يهرب من l'atome تاعه ويقد يكون يتحرك يعطيني courant électrique par exemple. Donc كي تكون l'énergie تاع l'électron في هذاك المجال نقولوا بلي l'électron هذاك راه في la bande de conduction. بيناتهم كاين هادي وهادي من خصائص يعني نلقاوها بال mécanique quantique. بين la bande de valence يعني المجال تاع les énergies صغار و la bande de conduction يعني المجال تاع les énergies كبار كاين مجال ممنوع، كاين une bande interdite، كاين مجال غير ممكن تلقاو الالكترون تماك، يعني هذيك الطاقات في هذاك المجال الوسطاني مستحيل الالكترون تكون عندها هذيك الطاقه. وهذه من خصائص تاع يعني نلقاوها في le monde quantique، في la mécanique quantique، ما كايناش في ال physique classique. Bon, physique classique ماشي ما كايناش، on peut obtenir des phénomènes similaires بصح ما pas vraiment. Bon, ما ندخل ما نكثروش الهضره، نولوا le cas تاعنا. Donc la mécanique quantique تعطينا هذا الشيء العجيب، يعني بصح نلقاوه غير في les semi-conducteurs وفي les isolants. في les conducteurs، يعني في les métaux مثلا، ما كانش. في les métaux, la bande de conduction, la bande de valence مخلطين بيناتهم، ما كانش bande interdite، ما كانش gap. Les Anglais يقولوا gap، حنا كاع نستعملوا كلمه gap parce que فيها اختصار. نعاود، donc حنا نهتموا les semi-conducteurs. Les semi-conducteurs، يعني les électrons اللي ينتموا les atomes على حسب الطاقة تاعهم. إذا كانت الطاقة تاعهم صغيرة، يعني كاين مجال، نقسمو حنا المجال تاع الطاقة إلى ثلاث، trois intervalles. كاين يعني وين كاين حدود، كاين حد أصغر تحته نقولو c'est la bande de valence. هذوك الطاقات نعتبروها صغيرة، والالكترون كي تكون عندها هذيك الطاقة نقولو راه في la bande de valence، خاطرش ما يقدش يهرب l'atome تاعه. عاود كاين حد أكبر، هذاك فوقه les énergies نعتبرهم كبار، وكي يكون الالكترون في هذاك المجال تكون الطاقه تاعه كبيره، نعتبروه راه في la bande de conduction parce que راه متحرر من l'atome تاعه. وبيناتهم كاين مجال، وهذا من غرائب اللي تعطيها لنا la mécanique quantique، يعني من عجائب la mécanique quantique، من اكتشافات la mécanique quantique، هذا اللفظ الافضل، c'est le meilleur terme، من اكتشافات la mécanique quantique. بيناتهم كاين مجال تاع الطاقه لا يمكن للالكترون باش تكون عندها هذيك الطاقه. هذاك المجال نسميوه le gap، d'accord? والالكترون، شوفوا مليح، باش يفوت من la bande de valence la bande de conduction خصنا نعطوه la lumière، هذيك le photon، هذيك la lumière نعطوها له تكون الطاقه تاعها supérieure ou égale le gap، خاطر كون تكون inférieure ولا égale le gap ما تساعدش باش يفوت، كي يمتصها ما يفوتش. Donc باش يفوت، باش يطلع من la bande de valence la bande de conduction، خصه يعني h nu، الطاقة تاع الفوتون تكون تساوي Eg، على الأقل تساوي Eg ولا كبيرة عليها. من هنا نفهموا l'importance تاع le substrat. شوفوا مليح، إذا كان le substrat, le gap تاعه صغير على le gap تاع la zone active. شنو هي la zone active? La zone active حنا المنطقة تاع la LED حنا نخدموا فيها حنا. اذا كانت ال Eg تاع ال substrat صغير على ال Eg تاع zone active، شنو يصرى كي نعطوا la lumière la zone active? La lumière هذيك تكون قد ال Eg تاع la zone active، donc كبيره على ال Eg تاع ال substrat، ce qui fait الالكترون تاع ال substrat يستعمل هذيك la lumière ولا ما يستعملهاش? يستعملها parce que تكفيه، يدي une partie منها باش يطلع، باش هو يطلع la bande de conduction. وفي هذه الحاله شنو يصرى? La LED كي تكون تخدم، كي تعطينا la lumière، la lumière تاعها في بلاصه ما تخرج كاين جزء كبير منها دوك ال substrat يرفده. علاش? Parce que هذيك la lumière، ال h nu تاعها، l'énergie تاع la lumière هذيك تاع الفوتون هذاك كبير على ال Eg تاع ال gap تاعه، ce qui fait الالكترون تاع ال substrat يقد يستعمل هذيك la lumière باش يطلع، وبالتالي يوقعوا لنا des pertes. حنا ما خصناش ال substrat يدي لنا la lumière، خصنا la lumière تخرج. C'est pour ça qu'on va opter، حنا نختارو les substrats non absorbants. هادو les substrats non absorbants هما اللي ال gap تاعهم كبير على ال gap تاع zone active. كي يكون ال gap تاع ال substrat كبير، شا يصرى? حنا la zone active، la lumière اللي تخرج منها h nu تكون صغيره على le gap تاع ال substrat، ce qui fait les électrons تاع ال substrat ما يدوش هذيك la lumière puisque ما يقدروش يطلعوا. حنا nous sommes dans la mécanique quantique. الالكترون ما يشربش قلنا اي énergie، يشرب l'énergie اللي تخليه يفوت من niveau ل niveau، ما يروحش بين les deux niveaux. بين les niveaux ما عندهاش بلاصه يقعد فيها، d'accord? C'est la mécanique quantique qui dit ça، قريناها في ال semestre 1, d'accord? Donc les rayons اللي يخرجوا في la zone active في هذه الحاله ne sont pas absorbés par le substrat. حنا رابحين في l'affaire, donc le rendement يكون خير, d'accord? Malgré ça، شوفوا، malgré ça يزيدوا يعاونوا رواحهم اللي يخدموا les diodes، يزيدوا يعاونوا، يديروا le gap تاع substrat كبير على le gap تاع la zone active. En plus يزيدوا مع التالي يديروا un contact réflecteur، يديروا حاجه تلعب دور كي تاع المرايه، كي حتى هذيك la lumière حتى تفوت ال substrat تعاود تولي. Donc je résume: substrats non absorbants هما اللي ال gap تاعهم كبير على la zone active، تاع ال gap تاع la zone active، و les substrats absorbants العكس، يكون le gap تاعهم صغير على le gap تاع la zone active. Donc, je vous demande هنا de comprendre le phénomène. Ça peut faire l'objet d'une question QCM. D'accord?